because, just because of you. You are loved by God. God loves you. Amen. Phakamisa ikhanda lakho. Sukuma, God loves you. God loves you. Angekho ufika ke namlahlele ngaphandle. He is a loving God. He is a loving God. He is a loving God. Uyamthanda uNkulunkulu. Unomona ngawe uThixo. Akafuni ngawe uThixo. Phulukile impela eninzi wena ukuthi uxe nomona ngawe. Esenethemba ukuthi kusasa kusengenzeka into ngawe. Phakama kube service namhlanje. Phakamisa ikhanda lakho uyazi uba uyathandwa uThixo. Uyathandwa uThixo. Noma kungenzakalani bafowethu, noma i-message le nikezwe yona ukuthi ngizokutshela ukuthi uyathandwa uThixo. Anda ngabani uyathandwa uThixo. Ngakho namhlanje kufuna umhlabelele enhlizweni yami. Othi baba ngiyabonga ngothando lwakho. Lwangisindisa. Ngangisezulwini. Ngangifile. Ngaqondana noNkulunkulu. Kodwa uthando lwakho lwangisindisa. Ngicela for the last time before I teach. Clap your hands for yourself now. Clap your hands. Love yourself. Love yourself. Love yourself. Love yourself. Tell yourself that I'm beautiful. Ngalindele basekelele. Ibamhle. Yenza ukuthi sonke singenela kungabi khona osihlangulayo. Niyathandwa nonke bafowethu. Ngendleleni uThixo. Amen. Amen. Wasithanda lendodana yakhe. uKristu Jesu. Amen. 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 Praise the Lord. Hallelujah. Do we have ufakazi? Khona I don't understand. Prof, madina